Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, kúcir hóbor, Irane Strait of Hormuz hoddé yíanoré kúli diyé, elan gorí diyé. Prai ehón 2.5 gónta óiye elan goijjé dé. Donald Trump e tweet goijjé dé 2 gónta óiye takriban. Te Donald Trump e Iranor beci cúkuriya adai gorér, beci óile beci mani, cúkuriya gorér Iranor Strait of Hormuz ore kúli diyé dé yíanolla. Donald Trump e bout dilla kucíc gorí saiyé telor dam homaibolla. No fare. Irane zettót mazé ekbar elan gorí diyé, Strait of Hormuz ottún hár uggwá insán zai faribó, ai faribó, free gorí diyé, yián zettót mazé hoiyé, acanok mazé telor dam dram gorí nice aigiyói. 1 barrel 67 ringgit or mazé aigiyói. 7 dollar mazé, 67 dollar. Mani ekkuare nice aigiyói. Te ehón Strait of Hormuz hoddé yíanoré kúli diyé dé ekkán mani asé. Ela China ye zibá geopolitic game kélar, híbar mazé Strait of Hormuz ore kúli dile telor dam fori zaile cúnar dam uore mikká uçíbo. Kiyólla China ye lorai ibár mazé beci cúna kine. Toi ela cúnar dam uçíle mottor, giyar zibá Chinar yuan tiañ asé, ibár kimot ó baribó, endilla hoito sar. Kiyólla hoile in trade goré dé hodún zin mamala asé, business goré dé, tiañre larasara goré dé. Híinor mazé, geopolitic zitara game kélar ítara cúna kine. Ze hono decor mazé cúna beci, dec yíanor zibá economy asé, ibálla yó faida, yar baade tiañr power lla yó faida, tiañ mozbut, doro óibo, sokto óibo. Ehón Strait of Hormuz ore kúli diyé dé, hono aijja hono Amerikar takot loiyóre hono kúli faijjé dé noó. Irane kúci kúci kúli diyé dé. Goto haillar video mazé hoiyí, duñraiyé dé Amerikar fouzore. Buijjó né? Amerikar ziyán Abraham Lincoln hoór, yíanor mazé oindóijje hoódde. Iranor endilla zin niki hacker ókkol asé, ítara hack gorí ore eçe oindóra diyé dé. Buzí faijjó né? Aró héndilla fanir mazé boro boro jaáñs asé dé, héndilla diyan tinnar mazé oindóijje. Hailla aijja, 2 dinor bútore. Ere Iranor zin technology use goijjé, in China re hoito sar. Aró ziyán ekkán kimoti drone ekkán Irane félai yían gor. Drone yían yían tui video mazé diyum, onora sai fariba. Endilla kimoti drone dani hítara félai diyé. Buzí faijjó né? Toi Irane lorai ibár mazé beci óile beci mani faida óiye Iranolla, beci óile beci mani nuksan óiye Amerikalla. Zeddúr duniyar maincé hoór, yían loi buzá zadde Iran mani beci takotwar óiyore ehón aiccé dé duniyar muúntu. Zehón Amerikare, Israilore, baade Arab country r kuñir ókkolore, Saudi kuñir ókkolore, mani Arobi koum ókkolore, kutta ókkolore maijjé dé, fiça híba loi, ekku fiça loiyore, ekkuare, zibá ehón Asi, mani Asia mazé, Asia mazé no, mani Asian mazé, Arab country óite foijjonto yíanor mazé zin musolman ókkol asé, zendin lawaris boniyore, OIC buli hoiyore, kutta boniyore fice fice gure, lawaris kuñir ókkol. Ítarare ekkuare suza gorí félaiye, uzu gorí félaiye. Uzu goríyore ehón ítara ekkán platform ot aibólla kucíc gorér, endilla uggwá mozbut alliance banaibólla, zendilla NATO dóil. Ítara kucíc gorér hoódde yíano dahá giyé. Bála gorí ere maijjé, normally endilla fiça duniyar mazé aijja itihásor mazé honíkiye di no fare, Arabor kuñir ókkolore, Israilor kuñir ókkolore, Amerikar kuñir ókkolore. Itihásor mazé leká óibo, e fiça ibá. Endilla zobordos maijjé. Yar baade, zibá Asim Munir kutta asé, Asim Munir kutta hoódde íte lorai ibá bondo goríbolla buli ere beci role play goijjé. Yíanor mazé zedún nam gorá forer, zedún tarik gorá forer, ehón time or mazé Asim Munir kuttar gorá forer. Asim Munir kuttaye ekkán beci bálai goijjé Iranore, ze bálaigan hámica forai no faribo. Zin hodún Amerikar tech giya asé, intelligence ókkol asé, intelligence ókkol zin asé, endine Iranor zibá delegation Pakistanor mazé accíl, ibáre target goríbolla sail, hit goríbolla sail. Mani ítarare Mossad oddani CIA miliyori target goríbolla sail de. Time híbat zargói de, Pakistanottú neeli zargói de, time híbat. Ze time or mazé zibá JD Vance asé, íte guccá goríyore giyói, lorai ibá bondo goríbolla accíl, bondo no óiye, en hoiyore giyói. Deal honokkán final no óiye, en hoiyé. Hétun mazé ela íte zaigói baade. Ehón Mossad oddani CIA ítarare target goríbolla kucíc goijjé. Ziyán ekkán kimoti drone hoór, drone enan asmanor uore tuli diyore, yíanottún mani satellite ottún ar yíanottún mani detect goríyore Iranor zibá delegation asé, ítarare hit goríbolla sail. Yíanor mazé zibá Pakistanor uggwá zibá intelligence department asé, zibáre ISI buli hoile sina za. Ibáye, ibáre information diyé de China'r intelligence department e. Ibáye zettót mazé ibáre giya diyé, intelligence diyé, mani endilla endilla folonar jaáñsore hit goríbo, endilla zettót mazé uggwá information faiyé. Hétun mazé Pakistanor fouze, special commando ókkol, Korean foijjonto jaáñs loiyore, ítarare mani ki diyé? Security diyore Iran foijjonto foóñsaiye, rasta bodoliyore. Héddur mani bálai goijjé. Yíanolla buli ehónor thaimor mazé Asim Munir kutta zettót mazé giyar mazé giyé, ehóno Asim Munir kutta hoiyé modé añára kiyólla hoilé, Asim Munir hoddé íba hámica kutta táibo. Íte kiyólla, íte Amerikaye ítara banaiyé de, tolla Amerikaye gola sai dóri zikká thane híkka zat de tolla. Te ehón Asim Munir kuttare, zettór mazé giya, mazé giye, Iranor mazé giye, beci izzot goijjé, beci mani kodor goijjé. Te yíanolla buli duniyar maincé hodún hodún hotá hoór. Toi hotá hínottún aró kimoti óilde hon sissán hoilé, Asim Munir hoddé íte uggwá cóñço manúic óirim. Aziya Donald Trump or dóilla uggwá zalemore uzu gorí faijjé hotábattar maiddome. Mani, tebilor mazé aiyóre hotá hoibolla mojbur gorí faijjé. Foila de lorai íba bondo óibo hoiyóre uggwá delegation accíl, hotábattar óil. Yar bade íbar mazé zettór mazé no óiye, giyói. Giyói ar amottu Asim Munire kucíc goríyore, mani Donald Trump ore manaiye. Kessú kessú manibolla. Ekkán corto be ehón asé de, diyan corto asé. Ekkán óilde Lebanonor jong íba ekkuare bon gorí felon. Ar ekkán óilde zibá Iranor uranium asé, uraniumor mosala yián asé. Toi iínore fura zedún lorai bondo goríbo hoór, takriban 2 mac laibo en hoité sar. Takriban 2 mac fan, ek din bade, dui din bade, tin din bade, héndilla héndilla ejlas óiyore, meeting óiyore, boitók goríyore, ekkán ekkán hagozore sign gorí goríyore, héndilla goríyore completely hótom óite 2 mac laibo en hoité sar. Foila cúrur mazé zibá agreement óibo íba ekkuare óibo, mogor héçe bútore ziín documentary goríbo, hagos fottoror maiddome cacók goitto óibo, híinore complete goitte 2 mac laibo. Héndilla mozbut goríyore goríbo Irane, en hoité sar. Te inor mazé kessú kirdar Iranolla Pakistane goijjé, ar giyalla yó, Amerikalla yó kessú kirdar Pakistane kucíc goríyore goijjé. Beggún hono goijjé to no. Amne samne bogoraye ek lombor mazé, duniya yiánor mazé itihasor mazé nai buli hoór, endilla uggwá ejlas, endilla uggwá meeting óiye de, endilla uggwá boitók óiye de. Iran loiyore Amerika loiyore amne samne boiyore ekzonor hotá ekzonore hoiye de. Toi sisi yiánore saiyore beci ekkán mani proud feel gorer duniyar maincé Pakistanor uzu saiyore. Betore yián hono na, na cún. Te ar lorai íbar mazé, mustakbalor mazé Amerikare biccác gorí faribo né? No faribo. Irane bilkul biccác no gore Amerikare, do Israelore. Ar Israelore biccác gorí faribo né? No faribo. Kiyá hoilé ítara yar age yó bout bar lorai bon gorer buli hoiyore, meeting gorer buli hoiyore, ítara fiçottú sur gorí hamla gorí de. Bana goto hailla dani zedún warship ókkol accíl, lorair biman ókkol accíl, iín completely hamla goríbolla accíl en hoité sar. Mogor ehóno Chainar intelligence ókkole Iranore report der de, ítara hámaka hámaka Iranor mazé hamla goríbo, iín tuáñrare uggwá ki der de, lalsi der de, acá der de, en hoité sar. Etolla ítarare hono biccác gorí no fare. Hondinore, Amerikare, Israelore. Lebanonor mazé 10 din olla ceasefire óibo buli hoór. Bade óde marat asé, target gorat asé. Toi sisi inore zodi buzar dói tákile, zin war giya gore de, watch gore de hodún manúic asé, warore, loraire watch gore de. Ere beci intelligent hodún manúic asé. Inor hotá óilde, Amerikaye íba ki loiye de, break loiye de, break loiye de. Abar firi aiyore bounce maribolla, guca maribolla. Buzí faijjó né? To serious, hotá inore báfite sa dói tákile serious. To aijja biyane, mani giyé de rati bad, aijja rati biyane, uggwá news or mazé, Amerikar uggwá boro news ottún hoódde, CNN ottún, CNN hoódde, CNN ottún. CNN hoódde né, CNN ottún. Aró endilla dhoóñr dhoóñr media ókkole claim goijjé, Chainar bodda bodda endilla cargo biman asé de, cargo biman hín aiccé hoór. Takriban sairgán aiccé hoór sar. Kessú media ókkole diyan hoór, kessú media ókkole sairgán hoór. Toi iín ítara lorai íba jari rakíbo de hín hoi faijjé Irane. Etolla Irane toiyari gorér. Irane technology adjust gorér, beggún thík gorér. Ar toiyari gorér. Ar Iranor mazé héndilla bodda uggwá, mani zendilla Qataror mazé, Kuwaitor mazé, Abu Dhabir mazé, ere boil Amerikaye zinore satellite or dole dole monitoring gore de, héndilla sisin Iranor mazé bogoraibo, héndilla hoite sar China. Buzí faijjó né? Te lorai íba hono hótom no óibo, añárar buzor mazé zin ítara hoór, ín to añára onorar hoi fúnir dekír. Mogor lorai íba hótom óibo hottén gorí, noóile Iranottú hótom ói zagói, noóile Israelottú hótom ói zagói. Toi lorai íba hótom óibo de. Lorai inore saiyóre afsus gorí no faribo. Añára hono lorai inore watch gorí de kiyólla gorí. Duniya iyanor hálotore zanon nan behétor. Yar age Falastinor lorai inore yó furafuri zedún asé beggúnore watch goijjé. Onora kiyal gorí só, Falastinor mazé zin bodda bodda leader ókkol accíl, Gaza City r mazé, Hamas ottu eriya, Ismail Haniya óite cúru gorí gorí zedún accíl beggún hótom gorí diye. Bout bar ceasefire gorér, meeting gorér, en hoiyóre maijjé. Iranor bútore Ismail Haniyare maijjé de. Te inore zodi saá dói tákile, inore biccác gora no za. Koum ibare, zat ibare. Yar baade ziba Hizbullah asé, ibare maijje, ibar lidar ziba asé ibare miting gorer buli hoiyóre, mane endilla ceasefire gorer buli hoiyóre. Te ín beggún duka doiya ókkol, zin lal samarar kumur ókkol asé, Yuhudi Nasara ine. Ine honodin Musolmanore hári faitte eén no de, mari fele. Te etolla hoódde ín biccác gora no zaibo. Ar etolla buli Irane zani faijje, e duniyar maze ehónor halot solodde ín loiyóre, tarar situation loi, tarar halot loiyóre, Irane yó uggwá maille ar uggwá mariyóre fúza bere. Buzí faijjó né? Beci strong. Ehónor time or maze Iranor mozbut, Iranor takot beci mozbut. Duniya iyanor maze, baiththá somor maze, gorib ekkán country, tiañ foicár power nai, value nai, economy beci komzur. Endilla ekkán country ye hondilla gori maijje Amerikare. Te ín faijje de kiyólla hoile tara technology buzé, tarattún gom gom science-dar ókkol asé, gom gom engineer asé, gom gom elomdar manúic asé, gom gom technology buzé de endilla manúic asé, ar technique buzé de endilla manúic asé, baade endilla Amerikar system or maze goliyóre hack gori fare de endilla manúic asé, Amerikar zular bútore goliyóre kessú nela firi fare de endilla manúic asé. Te manúic ín beggún kiyólla accíl, asé kiyólla, tara ettefak de tolla. Zodi hítara zodi añárar koumor dóilla no ettefak óito, añárar koumor dóilla ítare dekíle íte ítare gail de, íte ítare gail de, íte ítare gail de, endilla óito, ítara honodin kamiyab no óito. Iranor bútore manúic asé de ín ettór jong soli giyé de ettefak de tolla, Amerikare juab diye de asé de, dái de nai. Zodi añárar dóilla zodi no ettefak óito, dái de, gurguraito. Añárar dóilla zodi no ettefak óito, dái de. Dáiyore fata fata ói zaito. Honodin kamiyab no óito. Honodin. Etolla duniya iyanor maze, ehónor time or maze, soledde time ibát, duniya iyanor beggúnottún aró ettefak manúic óilde Musolmanor bútore. Ar duniyar kafer mucrik ín beggún bad diyóre, ítara de ettefak ói no ói, añára no zani. Duniyar maze ehem manúic asé de beggúnottún beheterin Islam dormor maze ettefak asé de Iran. Duniyar maze Islam dormor maze beggúnottún aró no ettefak manúic asé de ín óilde Ruáingga. Dóngco, borbadi, gozob, fúza, azab, hósara, komzur, bodnam, ki ki lokob di fariba, hono hísab nai. Duniyar beggúnottún aró gonda torinor insán óilam de añára. Kiyá hoile, añárar koume duniya iyanor maze zindigi goron beci dhoóñr buli táre. Baiththá somoi loi zodi ekkána gori chance fari, tabbe boni zagói, dalal boni zagói, jasus boni zagói, munafik boni zagói, nizor koum loi goddari gore, nizor koumor matár uore kut mare, nizor koum loiyóre bahaduri gore, nizor koum loiyóre gathering gore, nizor koum loi foicár power dahá, nizor koum loiyóre ína. Etolla duniyar maze, duniya iyanot maze hósara, hósara, hósara insán asé. Yuhudi nasarattún aró hósara insán añára. Buzí faijjó né tuáñra? Ebbe Yuhudi nasarattún aró bec hósara ziba asé. Tuáñra báfi sai, imagine gori kiyal gori sai, hoidde hotá. Yuhudi nasara de bout sollukot asé, ettefakot asé. Ínottún aró gonda torin insán óilam de añára. Buzí faijjó né? Kuñur cíyalor dóilla, zikká zaiba do, duniyar ze hono kunot do, 10 manúic táile ekzon ekzon bonot nai. 500 manúic táile ekzon ekzon hotábattar maiddome fuan nai. Endilla zindigi. Te hétolla hoódde. Iín zodi añára zodi báfi dói tákile, añára zodi Iranor híkka zodi báfi zodi ere sinta báfana gorí dói tákile, óito fare añárar koum ettefak óibo. Noóile añárar koum ibá honodin dec no faibo. Duniyar maze ek somor maze Yuhudi beci no ettefak accíl. Yuhudi koum hoódde ibá. Ítarare endilla fitte de, sáhaba keramor zobanar lóti, fiça di di, fiça di di, ítara duniyai sári duniyar kune kune dáli. Gura gura keshti loi loi arekkán decor maze bái bái giyói. Ere foñto gañçe bout mori giyói de asé. Indiyat ai giyói, ikká giyói, uikká giyói, Yurop Amerikat giyói, Ostréliya giyói, Raciya giyói. Duniya gagura sai giyói. Duniya gagura foñsi giyói ítara yián ar. Na ettefak accíl de tolla. Yar baade ítara eddin ettefak óibo. Musolman eddin na ettefak óibo. Etún ummah tara ettefak óiyore, tara musolmanor matár uore kut maribo de uggwá somoi aibo goi. Galeb óibo de, somoi bái aiyér de. To óito fare aiyér de zindigir maze, Iranor maze ehón asé de endilla ettefak no táibo. Endilla duniyar maherin ókkole hoito sar. Óito fare uggwá en somoi aibo de Iran báñgi suri óre háñcur ói zaibo. Báñgi suri óre sóitto san ói zaibo. Endilla uggwá somoi aibo. Abar Iran engori zuron lobo. Iranottún uggwá mani endilla mujahidin group uribo. Iranor sorzobinottún. Íba uriyóre Baitul Mukaddasor maze zaiyóre ki garibo? Janda garibo. Imam Mehdi aibo. Hín aró bout zindigi asé. Te tolla añára híkka zaito no sair. Totally hotá óilde ehónor thaimor maze sobse behterin musolmanor bútore musolman asé de Allar nozoror maze Iranor musolman. Duniyar maze Allar nozoror maze beggúnottún aró gonda torin insan asé de Iran de añára. Añárar zat íba. Rohingya zat. Zena goitto no dóra, gail dito no dóra, ar ekzonore mari háito no dóra, sudi háito no dóra, sur gori háito no dóra, bodmaci goitto no dóra, Hono ham nái de bad sára añárar koume no doraiyóre gorí fare. Ziín Allar nozoror mazé ganda ham, iín añárar koume no dorai gorí fare. Allar nozoror mazé behterin ham asé de, híin añárar koume goittó no saá. Totally hotá hoilde. Te tolla, acá gorí añár hotágun tuáñra buzí faribá, iín kiyólla añí lagori buzái di. Iranor hotá iín hoiyí de. Irane doriya annan bon goillé yó añárar laf nái. Irane doriya annan kúli dile yó añárar laf nái. Añárar koume tel loiyóre hono baza nái. Foriyar háñze háñze tákir, foriyar háñzottún añára ek mok loiyóre bóri faille gari solon, bóri no faille no solon. Eén eén country asé de lorai ibár mazé, añárar koumoré Petronas dali tui tel bóri faros né, tui edis né? Tottú hók asé né, tui tel bóri fela, tui tel bóri taccót de, eén hoiyé de dai dekí, BDB mazé. Endilla aró hodún maincóre hoiyé hono ba zinor BDB duniyar mazé no nere. Te tolla, ar zonor eñça uñça hoiya óilam de añára, totally hotá. Lorai ibá saiyóre añára kessú ibret hásil gorí faijjí, ziyanor maiddome ze hono uggwá insan, ze hono uggwá koum ettefak óile, tuáñre honikka honodin kessú gorí no faribó, eén hoitó saádde. Añára yián buzí faijjí de. Etolla añára edún Iranor kissá iín eçé hoi de. Buzí faijjó na? Endilla mara maijjé de Amerikare. Funtun lal gorí félaiye, dola cóorore. Safed cóor, eén hoó de. Buzí? Te tolla acá gorí buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video beci lamba gorí banaito no sair, dua gorí.